mis queridos Rock Kitchen, hoy les traigo unas ricas tutitos de ala al ajillo. Así es que me voy inmediatamente con la intro. Bueno, acá tengo 1 kilo de tutitos de ala, perdón. Miren, ya están limpias, están lavaditas, están limpias. Las sequé incluso con toalla nova para que no quede su agua. Acá tengo medio vaso de vino blanco. Acá tengo una cabeza de ajos que yo ya los pelé. Miren, después los tenemos que filetear. Acá tengo la puntita de la cuchara de pimienta blanca o al gusto, como ustedes quieran. Acá tengo sal. Recuerden que yo muestro mucha sal, pero muy poca la que ocupo. Y acá tengo aceite de oliva. Si no tenemos aceite de oliva, puede ser el aceite normal. No hay problema con eso, solamente que yo no quiero ocupar. Así es que nos vamos inmediatamente con la preparación. Bueno, lo que vamos a hacer aquí va a ser filetear nuestros ajos. Miren, ¿ven que están enteros? Entonces, vamos a partir solamente por la mitad. Solamente así, no vamos a hacer nada más, ¿ya? Con esto vamos a hacer lo mismo. Con todos nuestros dientecitos de ajo vamos a hacer lo mismo. Los vamos solamente a partir, lo vamos a filetear. ¿Ven? Miren. Vamos con el otro. Ahí. Ahí. ¿Ven? Entonces voy a volver cuando ya los tenga todos fileteados. Bueno, ya he terminado, ya he fileteado todos los dientecitos de ajos. Entonces, ¿qué voy a hacer ahora? Va a ser el momento de agregar los condimentos, ¿no es cierto?, a nuestro pollo. Ahí solamente. La pimienta blanca, se me ha olvidado decir, disculpen, es pimienta blanca. Y ahora con las manos bien limpias, vamos a mezclar todo. Ahí. Que todo quede bien mezcladito. Ahí. Entonces, ¿qué voy a hacer ahora? Ahora va a ser el momento de ir a dorar nuestros ajitos y nuestros tutitos de ala. Los vamos a dejar acá reposar. Bueno, ya he puesto en esta olla el aceite de oliva. Acá tengo los ajitos fileteados. Los vamos a empezar a poner ahí para que se empiecen a dorar, empiecen a botar su juguito. Bien. Ahí. Ya, entonces, ¿qué voy a hacer? Voy a volver cuando ya los ajitos estén dorados por ambos lados. Bueno, como pueden ver, ya tomaron su colorcito dorado nuestros filetitos de ajo. Así es que ahora inmediatamente nos vamos con los tutitos de ala. En el mismo aceite, ¿ya? Entonces, ¿qué voy a hacer? Voy a volver cuando ya esté doradito por la parte de abajo para empezar a darlos vueltas. Bueno, vamos a ir dando vueltas para ver cómo están. Así no tienen que quedar, ¿ven? Doraditos. Vamos a dar vuelta al otro. Bueno, vamos a esperar a que dore la otra parte de nuestras alitas y va a ser el momento de volver nuevamente. Bueno, ya se han dorado todos nuestros tutitos de ala. Nuevamente vamos a agregar
los ajitos que doramos. Ahí. Me voy a dar un poquito las manos. Ahí. Vamos a revolver. Voy a subir un poquito este fuego. Y ahora es el momento de agregar nuestro vino blanco. Ahí. Entonces, ¿qué voy a hacer? Este es el momento en que acá lo voy a dejar solamente por 5 minutitos. Bueno, aquí vamos a ver, ya pasó el tiempo. Miren, ya nuestras tuitos de alas están listos. Miren, miren la cremita, nuestros ajitos. Miren, está todo listo. Yo por iniciativa propia, porque a mí me gusta mucho, le voy a agregar un poquito de tomillo. Pero solo porque a mí me gusta. El que no le quiere agregar, bueno, no lo agrega, pues por supuesto que no. ¿Ven? Bueno, y ahora este es el momento en que nos vamos a la presentación del plato. Bueno, así nos han quedado nuestros ricos tutitos de alas al ajillo. Miren, me voy a acercar un poco para que los puedan ver. Miren, se ven los trocitos de ajo, los ajitos que fileteamos. Lo acompañé con una salsa que lleva mayonesa, ketchup y le puse por encima un poquito de orégano. ¿Ya? Miren. Bueno, este ha sido el video de hoy. Si te gustó, dale tu like, suscríbete. No te olvides de seguirnos en nuestro Instagram, en nuestro Facebook. También estamos subiendo platitos ya. No te olvides de activar la campanita para que te lleguen las notificaciones. Y no te olvides nunca de darle tu like a nuestros videos. Así es que les deseo un muy lindo fin de semana. Así es que chao, chao.